Wak, esaki lokual ta tuma lugá aki na Aruba ta kriminal. Kriminal e ta. Pakiko? Pasobra nos tin un minister di infrastruktura ainda ku ta señora Evelyn Wever-Croes. E ta e responsabel pa DOW. Ok. Esaki ta e persona a bisa ku e ser humano ta sentral. Anto Brian, abo ta kere, abo ta bai baña den lamá ei awo? Abo ta, abo ta kapas di drenta den e lamá ei awo? Òf mañan mainta abo ta bai landra einan? Ken na su bon tino ta bai landra? E realidat ta, ken ta bai landra den e awi pupu? Esei ta e realidat ku nos ta biba akinan na Aruba. Anto, bo sa kiko e Carmen B. Rapport ta bisa? E ta bisa ku segun e sifranan, 32 di kada mil hende ta supos di bira malo di e awa kontaminá aki. Esei ta lokual e rapòrt ta bisa. Anto Ursel ta tapa esei. Ke papia di koral, ke papia ku no tin sufisiente piská, ke papia di delas un kos, ménos e peliger pa hende. No ta eksagerashon. Den e mesun rapòrt ta bisa ku si e tin un situashon similar na Florida, E outoridatnan ta bisa bo ku ta peligroso pa bo drenta den awa. Esei ta e realidat. Anto e gobièrnu aki, lokual nan ta hasi, ora ku nan mester hasi un komparashon entre interesnan finansiero i bida di hende, interesnan finansiero i salubridat públiko, en bes di duna salubridat públiko e prioridat, lokual ta hasi ta tapa. Tapa i tapa. Pasobra e rapòrt aki no ta di e aña aki. E rapòrt aki no ta di aña pasá. Nan sa di e situashon. A kis pa tapa e e e rapòrt aki i hasi nada kuné. Anto awo ta bai hasi lapi lapi ku dieseis miyon. Anto niun hende no ta dunando prioridat na un peliger pa salubridat públiko. No solamente e salubridat públiko di nos hendenan, pero tambe di turista. Ki klase di servisio bo ta duna si bo ta laga bo turista landra den e awa aki? Un falta di seriedat kompleto, un falta di responsabilidat kompleto. Inkreibel! Anto mi ta kontento ku e siman aki Carmabi a lòs e a lòs e final report, a boso a yega kinan, boso a wak e situashon, nos a wak Marisol ku Miguel a pick up riba e asunto aki, pero e únikonan ku ainda ta siego, sordo i mudo ta e gobièrnu aki. Inkreibel! Brian mi ta spera ku pueblo kuminsá realisá su mes ku e awanan aki na Aruba e ta un peliger pa salubridat públiko. Ami no lo bai ku mi yunan na lamá. Anto no solamente kinan no, tin vários kaminda na Aruba unda ku e awa ni sikiera ta wòrdu tratá. Pasobra kinan nos ta papiando di 40% purifiká, anto bo bo mes ta haña holó. Pero tin kaminda unda e pupu ta gewoon drenta 100% den e den e awa. Anto abo ta bai ku bo famia bai landra den e awa ei.